Hola, soy Rafael González, llevo 48 años cantando jotas navarras. Para mí, pues una satisfacción grandísima el haber tenido la suerte de haber podido cantar jotas. Esta afición yo desde pequeño, desde que tenía 12 o 13 años, y yo creo que me entró el gusanillo ya de escuchar el ambiente de la jota en casa. Y yo creo que es un componente más en la música en San Fermín, la jota navarra. Sientes que la gente participa de tu hacer, de tu estar, de tu cantar, pues le haces participar a la gente y te transmiten la alegría que tú sientes, te la transmiten ellos y eso ya es, con eso es suficiente satisfacción para estar a gusto. Rafael, hola, Marcos, ¿qué tal? Hola. Encantada. Aquí estamos en plenas fiestas y vosotros me imagino que sin parar. Nosotros sin parar, como en la Jota Navarra en San Fermín es lo típico, lo que hacemos es de un sitio a otro estar bien en forma siempre, porque en cualquier momento te pueden llamar o podemos hacer una comida, que también cantas más de lo necesario y tienes que estar al día siguiente en forma para poder cantar, si no te quedas los sanfermines sin poder cantar. ¿Y cómo hace un jotero para aguantar bien con la voz? Pues yo creo que lo principal es dormir bien. Si tú duermes las 8 horas bien, mantienes bien, sobre todo los 8 días de San Fermín, la experiencia que tengo yo de todos los años, la he conservado bien hasta el final. Y Marcos, me imagino que también el ensayar, ¿no? Porque ¿cuánto antes ensayáis? Todos los días, si quieres mantenerte en forma, menos de 2 horas no tienes que dejar el acordeón. Y con Rafa, que te pide calidad a la hora de acompañar, pues más todavía. Entonces, ahí estamos. Y aguantando la pista hasta que nos caigamos de ti. Lo que está claro es que donde estáis vosotros la fiesta está asegurada. Lo nuestro es divertirnos. Eso. Y hacer divertir. Cantar, que lo primero nosotros nos divertimos cantando y luego el que te escucha, pues si le gusta es mucho mejor. Pero entonces nosotros lo principal es divertirnos cantando. Porque Rafael, Marcos, vosotros lleváis prácticamente toda la vida, ¿no?, dedicada a la jota y al folclore. Marcos y yo desde el 76, desde que formamos el grupo Navarrerías. Pero yo, pues desde que tengo 12 años, yo creo que empezaba a cantar jotas. Y cuando vine a Pamplona en el 73, pues me incorporé en la rondalla de los Amigos del Arte y ya después prácticamente no he dejado de cantar. 30 años por los pueblos, en montones de sitios fuera de Navarra. Fuera de Navarra y era un poco como pasar página y acabar el tema ese de los grupos. Y ahora nos dedicamos los dos a... Hacemos los dos, canción lírica, canción... Un poco de todo. Sí, de todo. La jota no la hemos dejado ni la vamos a dejar, pero sí que nos hemos pasado un poco a folclore y a canción más clásica. Popular, tipo Osole Mío, tipo... Ganada, el Roncalé... ¿Qué tiene para vosotros de especial la jota navarra para que tantos años después la sigáis viviendo de esta manera? Pues es la tradición de Navarra, del folclore navarro, y expresado en la jota, que es un canto muy fuerte y... Si lo interpretas bien, le haces llegar a las personas y sienten emoción al escucharla. Y para nosotros, pues es, yo creo que el máximo en lo que es el folclore navarro, la jota. Y me imagino que engancha, ¿no, Marcos? Desde luego, hombre, yo no es que sea jotero, pero como entré ahí, la jota dentro de lo que es el folclore que tenemos, pues es amplísima. Entonces, siempre utilizamos... En cualquier tipo de evento siempre utilizamos jota como base, digamos. Después puedes meterte al zorcico, a otro tipo de canciones, pero la jota va siempre dentro de nuestro repertorio. ¿Y en qué momento está ahora mismo la jota? La jota ahora mismo está en un momento muy bueno, ya te digo, porque lo están manteniendo las escuelas de jotas de pueblos de Navarra. De hecho, en Pamplona también hay dos escuelas, ahí está la de Elena Leache y ahora forma otra Iñaki Reta. Pero en Tafalla, en Tudela, en Monteagudo, en muchos pueblos de Navarra hay escuelas de jotas. O sea que la jota está en un momento buenísimo ahora mismo. Cante Navarra sin miedo. Cante Pamplona y Mascar.